Tsy misy manahaka azy ty Andrianagnahary, lako hery re. Finoro utaneo naho lagnitseo, naho zay kila raha, mahalatsa ty raha nataon'Andrianagnahary. Ny fanjaka iaby zay raha namboaran'Andrianagnahary, samby nangalanga ty hasoa, ty habe, naho ty hery iaby zay raha natao. Namboara e biby tsy efa isan-karaza eka, ninihaniha amy ty tany etoy, le fineno e raha mitiry amizay. Zay ty Andrianagnahary va ho nanao ty olombelogno, pinakopako e ty tany, tinio amy matioro, naho le nisy fiay. Le natao idamy ty tahina. Nangalan'Andrianagnahary ty paidamy, namboara e haova ho tagnanjomba. Zay ty roa kemba namboara e voaloha. Nampanahafa azy ty dame naho hiaova, hilongoa ama. Nampiambesare ama ty tane fanjaka mahaha iareo. Tsy naharofana zo havilasy zao. Nitsaran'Agnahary ty dame te ihinano zay tao mvoankata eto, fe ie ko balibaliho ty hataraiky ty fahafaty azo. Ndra niavy ty kokolampo pijoy raha, nifangahie ty haova, naho le nikama mvoankata re, nikamakay roandria e. Fa natao eto ty kokolampo, tampaka amizao ty filongoa amin'Agnahary. Amasy ty Andrianagnahary tsy mahay miharo amy ty behakeo. Naho le nisoire amizao ty dame tagnanjomba tsy ho amitany sy nomonty ho iareo ieo, raha kegna tsy iareo fa nandika ty lin'Agnahary. Le tamizay ty nifotora ty fijalea naho ty faty ty olombelogno, fokofoko dame naho haova. Fielako hasoa rofo ty Andrianagnahary, naho lembe nitea ty olombelogno avao, tsy nagnary azy. Nisafiry amizao re ty hagnaha hakeo ty fokofoko dame, soa ty lelia itohiza ty filongoa ama. Natalilon'Andrianagnahary ama ty soratsy masigny amizao te vogno re hagnaha ty hakeo amantahy ty olombelogno. Le Abrahama ty tahina ty ndaty namakian'Agnahary ty ila ty safiry. O Abrahama ao ndaty natahotsy n'Agnahary naho le niasy azy. Anampitaman'Agnahary re fa ho tatae re, naho ze kila ndaty. Nampitamae ka re fa ho maro fokofoko, le hoe lilantany, na hoe vasiagny. Ninan'Andrianagnahary ty Abrahama, le nambaran'Andrianagnahary ty ndaty malio hakeo re, fa natoky azy naho le nilongoe. Indraiky andro ama nitsohin'Andrianagnahary hevitsy ty Abrahama, ahonigna azy ty tsy magnova azy vata. Le ty hoe ty natao te lentao anao isorogno amako. O ni Abrahama nio teo ana eo ty toe nampitaman'Andrianagnahary tiritsy efa ho azy fie be ty fitokisa'Agnahary naho le tsy nagnola re. Vinaho amizao iana e hisorogna amin'Andrianagnahary. Zinonjo amizay vilava e. Nampandraran'Agnahary tsy ela rete, soa zay Abrahama, ko vonoigno anao, fa on'Agnahary rete tsy nagnova azy. Aheo i Abrahama amizao naho agnondrilahy ro tana ty rongondroa. Tsy nepa amizao i agnondrilahy na solo iana e sorona. Naho nagnome biby ho solo iana i Abrahama ho natao sorognay ty Andrianagnahary, ty te hitalily te tea vata ty olombelogno, fitean-dray marehetsanaky ty fitean'Agnahary. Izay ty nagnambaran'Andrianagnahary te tsy tikan'olombelogno ty hanao sorogno ty aintika ho azy, fa le i Andrianagnahary ro hitolobatagna hatao sorogno ho antika. Hay faharazagna elabe taolo agny, nangambara ty Andrianagnahary tamy ty pitoky te inao hisindaty tsy manankakeo tsy manantahy hirahin'Agnahary.
Leo surong eo ti hanukadalang hoe ze miantok azy te panjaka na mpagnahy, hilongoa amin'Agnahary mandrakizay. Nataong pitoky ireo Mesia ty tahinao ndaty io, fa ie ty panjaka ni raha n'Agnahary hagnaha ty olombelogno vinaho ty hakeo. Faha ty matoetoe, natalily ty pitoky ty raha hatao ze Mesia zay naho ty raha hazo azy. Nisy ka mpanjaka taolo atao Davida zay, nisaonsy fa hisohin'Agnahary ze Mesia zay, naho le nitsara te anako rehe. Nisaonsy ka pitoky io te horizan'Agnahary o Mesia ao, hagnaha naho handily, hanjaka mandrakizay. Nitoky ty pitoky zay ia te hisy ajajampela na dilian'Agnahary, hivesatsy naho le ho teradahy. Ie Manuela ty hotahinao ana eo, le tsy nakore tenao mifono kantika tendren'Agnahary. Nanoratsy ty pitoky te hoe Betlehema ao ty samaho Mesia ao, naho leho tsena undaty tsiefa hoe panjaka naho avy Jerusalema ao. Be nanoratsy ka iareo te misy raika matiragna ho karama undaty fotitsazy. Be nitsara ka pitoky ireo te hanao sorogny ty fagnova o Mesia ao, fiehy vagnombelogno naho afaky 3 andro. Sinaontsy iareo ka te itirin'olombelogno ty hotahinao Mesia ao, fa ie ty hanokaky ty lagnitsy hitohiza ty filongo antiky, aman'Agnahary, naho le homen'Agnahary azy ty lily naho ty volonahitsy, ama zehen'olombelogno mandrakizay. Fa mihoatsy ty 2 taogna zay ty niavia Jesoa ambony tany etoy, samby nifagnotany iaby ty ondaty ty tagnandro, te ie vao koahy zo Mesia zao, manao akory ty havelo, mandefa ty tsara ty pitoky mombe Mesia ay koahy vao. Aty sary mihetsaky etoy rilongo ty hanoro ty asa naho ty saontsy Jesoa, mifanandrife vata amy ty voasoratsy ampo Baiboly ao. Ndaty henana aby avao ty nitsikomby Jesoa naho ze ndaty ho nitiky eto anito. Fe ie ty nanoagna tsara mihetsaky etoy, hafohina ze hene ndaty ty nihavelo Jesoa Kristy, soa te hahazoa ty tsiperano nampitamain'Agnahary. Ara ty talily sinora ilio ka amaty Baiboly ao anio, ty hangalagna ty tantara hatao eto toy, hahazoa areo fototsy soa ty fagnanaragna niony areo. Fahy Auguste ni panjaka be te Roma ao, fahy Heroda be ni anakapanjaka te Judea ao, izao, ni raha n'Agnahary te Anjely Gabriely heo amy ze ajajampela na dilian'Agnahary atao Maria te Nazareta ao zay. Kumatahotsy re Maria fa nisoen'Agnahary ni heo, hivesatsy re ho teradahy le Jesoa ty hatao agnara. Akory izao? Zaho adilian'Agnahary. Ty fagnahin'Agnahary ty hagnarignazy, izay anio hanoagnazy te anakandrian'Agnahary eo, ho masigna an'izay hanjaka mandrakizay. Le niavotsy ty Maria ho amaze tanagna Jodeagna zay, hitiliky Elizabeta raha vava efa nahalatsaka ty fivesa. Ilizaka izoka. I Maria, izay goia be. Soa voatsy amy ty ampela aby re. Le soa tataka ty anaky hasama. Fa vao naharety salama o raho le. Le nihisa falefale ty ajajantroko ato. Tregna introko ty andrian-tompo. Mamimamy ty fiaiko mitsoloka aman'Agnahary mpagnahahy. Mamoto samby zao, anjafy agnanaky samby hanao ahy hahaby zendaty. Atalily anareo rin te Nazareta, te nandily ty panjaka be Augusta, mampagnisaky ty fehe amy ty faritany Galilea naho i Judea. Le sambe misorata zao ndaty amy ty tany niboaha iaby.
le nenty Josefa ty Maria valy vinorovoro ho Betlehema agny hisaka. Fie tsy nisy tragno hanjoa ty Betlehema ao, na ho le zezolo karatiraty zay ty nisifira iareo. Nisy piarakagnondry niarakalagny arety te tampoka ni boaka miareo zay anjely nagnahary zay, na ho le nipasa nanarogny iareo ty zava iandria tompo. Samake Betlehema tanay Davida mpanjaka ho androany ty andria tompo iranagnahary hagnaha ty olombelo. Le nifandrontironty piarakagnondry rey hitiliky zoa jajateraky anjolokao zao. Le iareo ty voaloha nitsety talilisoa miomba ty pagnaha na samanampela na dilia nagnahary. Ie ni herignandro na savatsy ajajay le natao Jesoa tahina. Le nenty Josefa naho Maria Jerusalema agny re hatolotsy andria tompo agnanjomba nagnahary ao. Tao kazy rangahabe na liota na liuhakeo zay. Nampitamay ty fagnahy masigny fa tsy ho vilasy naho tsy mahavazoho Kristy ray andria tompo. Tsy magnahy raho ndre te maty hanane zay andria tompo fa treako zao ty raha nampitamay. Le masoko zao ty nahatrea ty anaty pagnaha ira nagnahary ty jajato. Ota hie ty aboity nareo. Anaho fa nahavita ty fagnetilily andria tompo aby ty Josefa naho Maria le no le Nazareta agny. Ie ni 10 taogny roa amby ty Jesoa nentendroa hamonjy sorombe Jerusalema. Ie n'olo iareo atao honindra mandaty hafa avao ty Jesoa mona izao nitambatagny Jerusalema. Nibaliky iareo hipay azy. Ie tamaty fahatelo andro ama zoe iareo rety agnanjomba nagnahary ao miambesa tsamputy pagnanadily ao. Kadazaia vitoy manao tany raha itoyo. Poaka Nazareta io. Atao ay honindra maayan io. Kele matsindra ngeo kuinjeng. Sambe latsat kele hilala izay teo. Akory visahay o anaky natao ho ito io. Niuremegny ni sahay amandrayo ni kudebe azy. Ino mipaya areo ahio. Uvo tsy arofana areo te tavoko amandray ko ato raha. Le niharo filiagna miareo e Nazareta agny ty Jesoa. Nitombo hilala naho vata, nihanatavevintagna aminagnahary naho mitolombelo. Tamaty taogny 15 amby nanjakay Tibery, i Pontsy Pilato ny gouverneur Judea, i Heroda ty nifehy Galilea, i Hana naho i Kaifa ty nipisorombey, ni avy amijoany amontombey maliolio agny tsaontsy nagnahary. Le nanitsika ze tanagny ambavarano Jordana ey re, italily fampandro fivankavelogny hafakakeo. Miovaha velogny nareo, mimetea hampandroagna. Fa ho liova nagnahary hakeo nareo. Manao izao ze voasoratsy amy ty boky izay ampitoky izay. Inay ty kuidava amontognagne, amboaro lalagne ty andrian tompo, anovantagna ty lalagna homba. Lembefo ze tane lemaka, anotane mira ze vohitsy naho ze haboagna. Ze lala miolaka anovantagna, ze tomoantoagna ajararaigno.
amizay kilaon-daty hahaonigna ty fagnahan'agnahary. Ainony ty hatao ay? Inareo foko ibajigny. Henty tamao amaay. Tozagno aba zahay, toro zahay. Zay managna akanjo roa. Ia zao magnome atila tsy managna vata. Zay manan-kanagny mahaia mizara. Pagnanatsy. Ay zahay mpitaky karatsy. Henty hatao ay. Zay nampitakegna avao roa lao. Zahay miaramila. Toro zahay. Aia zao ko mihehitsy on-daty. Ko manao dramo tsy fa ze karama areo avao. Inao hoe, ihe vao ira-nagnahary eo? Izaho rano avao ty ampandroako anareo. Fa ho avy zay mandako ahy ty hery ezay. Ndra ty mpititikana aza le mbe tsy magnevahy. Aie fagnahy masigny na ho afo ty hampandroa anareo. Havaha ty vary na ho ty kifo le hatao andriha ze soa. Le nitsorotsoro ambony Jesosy amizao ty fagnahy masigny ny hoe voromahilaly. Le nisy feo boka an-dagnitsagny nanao ty hoiky, anaky tiako vata ere, anaky mampalio foa. Tavoko ho 30 taogny ty Jesosy ty niboaka. Atsaky fagnahy masigny amizao re, naho le nitroatsy tete Jordany eo. Neny teo fagnahy io ho amontombe maliolio agny ho tsohy ty kokolampogny hevitsy agnaty ty 70 andro. Tsy nipiaoko mahakama re, naho le nimosary. Ie zao ho ty Andriabolisy. Naho toy anaky Andriagnanahary rehe, hampanjary mofo ty vato toy. Voasoratsy te tsy anagna avao ro mahavelo fa mandako azy ty Saranagnahary. Neny ty kokolampogny ambohitsagny re, natoro azy amizay kila fanjakagna an-tany. Homeko azo aby ty lilinaho ty laza amizay hene fanjakagna. Raha toy nimegna ahy reo, naho le omeko ze tiako ka. Aho azo aby reo, naho miakotrakamako re. Voasoratsy te Andriagnanahary avao ty asigny eo. Le I avao ty sorogna ao. Finao ndre kokokare Jerusalema agny, le ambony anjomban'agnahary iaho. Naho toy anak'Andriagnanahary re, mikopa ambany agny. Fa toy voasoratsy te handily ty anjely ty andriatompo hiaraka azo. Naho zao ka ho banabanagny rehe tsy hokotrofory ty vato. Voasoratsy te tsy hanjehazeha andriatompo re.
Nibalik ang tanah e Nazareta ao ti Jesua. Corisa. Sua avó. Ieny avy andro fivavahagnay, niheo am-piangonana ao re nanao ty fatao. Le ia amizao ty nampamakigny ty boky izay ampitoky. Ampeko ato ty fagnahy-Nagnahary. Tsinobo eo noaho hitalily raha soa ty raraky. Ny raha raho hitalily ty votsy zy ny azo tsambotsy, havazoho zay fe. Hidada zy ny mpavoeboetsy. Hikoiky hasoan-taogny, tsy mpisindraiky, fa lalay endry atompo. Biby ty mirehaka. Androany ty le fea izay tsara zay, amy io ny ereo zao. Lefy ty tsara? Tsy tira Nagnahary avao vao ty handefy izay io. Tovy izao. Tuhazay areo ahy tsara ty hoakey, tsy tragno hety vata o dokotera. Eo inareo hanao ty hoake. Hene fantany oeto ka ty raha natao a Kapernaoma. Eny hoa raho, toa tsy misy mpitoky masiny antany. Hoy zay ty niboahy Jesua te Mesia re, ira Nagnahary hagnaty fehe, fihitsy ny pauhojody. Nibosaky areo naho le nasiotsio are mbatevagneo, fihinagnivaky ampoindra ty maro iaho re, le nimulatitse. Le toy te Kapernaoma rove Galilei. Natao ty fanjakagny Romana ampitavantany Kôbiky ty jody, naho le fatsy niligny areo ty hiavia ty ira Nagnahary hagnahy areo. Salama re. Salama Ragnandria. Hajongo raho Simona? Ao eo. Nga vitikang eo. Ni tsara mahay. Turu zahay. Jesua, turu zahay. Teo ty ndatiro elahy ny eo agnanjomba Nagnahary ao hivava. Ampivavaky be ty raiky, pitakaratsy ty raiky. Zoagna olo eny mpivavaky be nitregny nanao ty hoeky. Sao tsy azo raho ndre Nagnahary fa tsy ondaty, tsy mangalatsy, tsy tserehigny, tsy mila valy ondaty. Le misao tsy azo aza raho fa tsy hoe ty pitaky karatsy eroy roagny. Mililitsy indroe isan-kerignandro raho. Omeko azo ty mba hafolo ty fanagnako. Fa pitaky karatsy ero ny fantoky eroy avao, tsy nahavaly ny andro. Nizeratratra re nanegny nanao ty hoeke, iferinay raho ndre atombo fa behakeo. Arataliliko fa tsy mpivavaky be iro milova Nagnahary hakeo fa mpitaky karatsy. Fa zay miroharoha anio ho salary, ezao zay miambane hatroatsy. Asiro agnaty eso laka opiera. Le mantsoharato nareo hazo areo fiagna. Ragnandria, fa laha niankalo ny zahay io, fa ilen'olo avao.
Pahina ho ty tsara o ama azotsoko avao roa. O Jakobe, o Jane. Jakobe! Swake! Ano ba ito nakaro? Ulo araw sahay! Balat! Sela! Natitaha ay kara. Suazai. Suazai. Isin tahu rahorangan dia. Fandati beha ke nuahu. Kuma tahu tsere. Fandati tu tari o henane sai. Sadangi tse. Betuang narau le sampai vazuhua. Isu arau havelung. Ara payau tiandra tumbu fambetats. Kanzio miembe marine zai, ezau, zetserenge mi vaha velunga, zetsivuka se miantoera, mimpulia mnangahara fai fernainga, leu liva etaing liva ehakeu nareu, haliu arufu nareu temuli, hijararainga volti fanga velu areu. Ntike ie vata, henteure. Jesua, rumbahu zena kampelaku henka ezai, tete zurangandia. Minha Antônio, bevau misunzum. Azafadiaba, andau tiela. Moera hitsair. O Jesua. Kanaitu minha na uiu. Kutsuburenga kau panganatse. Mimere na val. Matukisa farvelo nzai. Mitsinga nareo. Tsy maty no ajajao fa miroro. Anak. Fuhaza rehe. O meu hanendre. Fico ambarambara nenhum. A sua senhora andar tendra ia. Ireny avy eo ka aheo Jesua na Matio Levi pitake karatsy toboka pandoa kageu. Uri hurah.
le niheo ambohitsagna amizao ty Jesoa hivavaka aminagnahary le nihandro avao. Iena raindray nijobonga e 12 amby ndaty piama rey le nime agnaragna apôstôly. Le Simona nime agnaragna Piera, naho i Andre rahalahy, Jacob, Joane, Filipo, Bartolomeu, Matio, Tomás, Jacob bana i Alfeo, e Simona lahy fialy, e Judas rahalahy Jacoba, vaho Judas Iskariota nifotetsa zay. Hahanareo raraka fa anareo ty fanjakanagnahary. Hahanareo kire henany fa hovontsiny. Hahanareo tomagny henany fa hikiakiaka. Hahanareo naho heje ondaty sasa ompa hirihia naho ty amitiriny olombelogno. Aravoagno ty mintsoko liao ty tsinjaka fa be ty valeso mandignanareo andagnitsagny. Fa toho izao ty nataondro azy ireo ty mpitoky. Raiky, roa, telo, efatsy, limy. Se hangaty ahy izay. Izay avao ty anagna. Fehoatsy nareo mpagnarivo. Fa tampitsy ty fiareareo. Tsy teo mpagnarivo zao re, minendriky aho. Fehoatsy nareo home henany akeo. Fa mbe hitagny nao handala nareo. Fehoatsy nareo nao tsiriry ondaty. Fa toy izay ty nataondro azy ireo ty mpitoky pieva. Ara izao ty ataliliko anareo mivazoha ahy toagna. Te ao ty rahamba. Manao hasoa amy ze malaigna anareo. Tatao ze mamatsy anareo. Tsy pezorano ze mikitroka anareo. Naho misy mandraratehaky ty fifio raiky, asozoagny ka ty aila ao. Naho misy mitavagny ty lamba ao, votsoroagny ka ty akanjo. Omeo ze kila andady mangatakama ao. Naho misy malaky ty raha ao, le adonoagny avao. Anoa maondaty, ze te areo hata ondaty ma areo. Naho ze te anareo avao ty te areo ama mienoky anareo fa ho tsiririagny. Fa ndra te behakeo to te azy te azy. Anao ze nanao hasoa ma areo avao ty anao areo hasoa. Mienoky anareo fa ho tsiririagny. Fa ndra te behakeo to manao zay ka. Ino ngitsapa azy io? Pure re hafa. Mampanguri.
Tsy izahay fa ty aho ty raha hambana. Manao hasoa ama mampetro sa fa ie komita maavaky. Zay vao hazo vala soa be nareo. Le hoana nandrenanahary nareo. Soa fagnahy amy ty pagnary hasoa naho ty tserehy ndre. Mitretresa ndaty manao hafananahary. Haha, zahay Jesoa. Ko magneritso ndaty tsy orety nagnahary. Ko magninjeo ndaty tsy enje nagnahary nareo. Miefa nagnahary. Jesoa toro lalan-jahay. Magnome fa ome nagnahary nareo. Ze nagnarana areo ty hangarana nagnahary ho anareo. Fa nahonigny goa mitariky goa nareo. Aty samby joro fikandavaky koa hireo. Ino gn'agnanteo akata maso ondaty io? Satria ote misy atay be mieba agny ty maso oe. Atariho izahay io aby. Ko engan zahay aby. Haharagny ty reneny samakazo. Da koa hazo mivazosoa ty saontsy nagnahary. Naho le mitagna azy. Tiako ho fantatsy ty ndaty roy. Endre ie koa. Zo misia zao. Ny taony Simona mpivavaky be ty Jesoa hikama ama ao, le niziliky re niambesatsy hikama. Akia riety, miakara nareo, karegny avao. Miakara, pono avao ty ajaja, fa le mirotoroto avao. Hangino eto ty doce. Sage. Ino ty ato? Naho nipitoky vata ty ndaty tiagna leho ni fanta o ampela miuzaoza zay. Leo ho napota ty ampela tsy vokatsy. Haiko ny te ia Simona. Fie zao re he. Teo ty ndaty roe lahy na ndaty trosa tsanganolo. Ty raiky 500, ty raiky 50. Fie samby tsy nahavaky ireo. Le samby nado agny. Ia arety loho te azy. Ataoko fa inamoya e trosa be. To zay. Atrea o ampelao. Naho niavy raho tsy nimeo rano hisasako. Ie rano maso ity nasasa ity tomboko. Volo ity nafafa azy. Niavy raho tsy norofao. Ie zao tsy napopo oroky ity tomboko. Ihe zao tsy nanavotsoliky ahy. Ie nagnosotry solimagnitsy ity tomboko. Aie zao. Tsy nahelako hateany re fa beka ty hakeo niliovagna. Ze kedy ty hakeo niliovagna, kedy fiteaka. Afaky ty hakeo, afaky ty tahy. Fa hinaty finoa, veloma. Le nitseta lilisoa miomba ty fanjakanagnahary ty Jesoa, le nifagnurikama impiana e fulahy roa amby rey, nihoy zay ka ty ampela ila nafaha kukulampo. Maria Madalene, izany vali soja mpitaky ty fanagna Heroda, isoa zany.
Ginadry Herôda ragove Galilea amizao ty Joany mpanao batisa fa nagnindry azy tamy ty nagnitaha ty valin-drahalahy. Akory hao? Ie niavy nany eo zahay. Nahasalako andaty maro handevigny. Ananombato tsy henka izay. Naonaony azy ty Jesoa le nilegna rofo. Le tsy napa ihorantsagny. Foazaky raha hore. Le nibarababeaky jalahy. Nao le navonjy andrene. Naonteneo re, te ihevata avao natalily te ho avy io. Ke mbe hafa ty lignisantika. Pagnanatsy. Pagnanatsy. Ijoany nagniraka ana io. Ihevata izao vao linigny io. Kembe mitama hafa tika. Atalilio azy zetriareo na horeareo. Mahatrea ho atigoa. Mandeha tikepeky. Arahaha ze tsy misasafa miantokahy. Aia izy zao? Antsoroko ety, mahatrea iheo. Ha, treako ty Jesoa. Teo ty ndraiky ndaty nitongy. Nisy nipoky mbe lalagny, naho le nivoalialia ty ndaty, naho le tsy nindro ty vorogno. Ty ila nanjo tany vatoigny. Le mbe vahonagnerany re le nitsirokonkony fa tsy nahazo tany legny. Ty ila nanjo ampo fatiky. Le niona tsy fatikey, nitelegna azy. Le ty ila amizao nanjo tany soa. Naho le niraorao na mo niregorego, zato voa isampoto. Pagnanatsy, nagnino ie fagnoharagna ty ataonao famondaty io? Inareo ro mahafantatsy ty kilikily ty fanjakanagnahary. Fa ty ndaty hafa no ampagnoharagna fa magnenty tsy mahatrea reo. Mitsano tsy maharendriky. Aizao ty fitsakorea fagnoharagne. Idoria zao ty sontsy nagnahary. Inipokandalagne i are ze nahare. Findrany avy ty kolampony nagnafaky saontsy io, tsy mone hiantoky re le ho vototsy. Inanjotany vatoagne zao, ze mitsanone soa ty sontsy nagnahary. Fi vao tsy manambahatsy, miantoka aniany avao, fa naho avy ty raha sarotsy, le mimolatytsy re. Inanjotany fatihigny zao, ze nahare, fi azo katea mena, naho tevam-panagnany, be sitrampoloatsy, naho litseo ty hamoa. Fa nanjotany soay are, ze nahareo saontsy io, naho le nanao azy ampovata mimany azy, naho le tsy mipapoka fa mihavokatsy. Tsy velomy kolombo fagnodijiro, tsy amoaka ambany farafara. Fa atongoa amy ty pisy azy, so ty magnily ze miziliky antragno ao. Ara tsy misy raha naetaky tsy hiboaka, tsy misy raha nahaja tsy hovaky na hijehijehy. Amy vazoasoa arenareo, ze managna zao mbe homeagna. Fa ze tsy managna anio, toe le hagirony ndra ze kediny tamae hony azy. Pagnanatsy, antany ao ty reny omandroa lahy te havazoho azo. Reny ko raha lahiko ka ze mivazoho ty sontsy nagnahary, naho mimany azy.
Nijondaka ty Jesoa naho ty mpiana ty indraiky. Hitsaka eroy tika ho ty Jesoa. Anaho faniondragny iareo ndra nipoky firotsa iareo. Uvozi să tica. Tsy mino vinareo. Naho le nitoly Gadara andafy ty faritany Galilea iareo. Jesua, anak kandang hari, awaba, Zafadi, kompisong endrang. Iya tiang arau. Layali, Zafadi apa, ko angkararengi, ang adono chivich, ameti lambut, rune zai. Ni baliha, Ijier. Ni puru-purua ka tireku. Ni baliha. Le ni mua-mua ka milambure yao. Suikyang. Biasarat. Suik. Kutsi burenza hai. Suik. Beruangang. Hanguri kishomba ura. Adunura hindi amau. Akia remulia. Hitalili tia sonang hari amau. Nitula ka betsai deiti Jesua naho timpiana. Ndrani fanta undati are naho lenurihe. Iny harivariva le hoety Piera. Panganats.
abaratsy aho ndaty io mba hamonjay ireo tanàgna naho tonda ampariparitsy etoy hipahiahy hanigny naho tragno fa liolio ty tany etoy. Areo hanigny areo. Ai e mofo limy naho fiagna roa avao ty anagna ay toagna. Misaotra azo abandrianagnahary tompo Zekilaraha. Fa ihity nampahavokatsy ho tany eo ho anay. Gasy tantara. Io aho ndaty io. Nao zao re hoe tila e ijoany. Mivolagna tila e te Elia. Nao zao koa re hoe tila e mpitoky taolo ny velogny indray. Ainareo are. Iaraho enareo. Mesia Iranagnahary. Ako abeu ko are. Hijaly mafy tirin'olombelo le ho sasagny. Le ho vonoigny. Fia amin'ny fahatelo andro ere ho velogny indraiky. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ai amaareo ty ho amako. Zaho rangandria. Fia dunu he. Vutsuru he raho. Hombarandro lungoko. Zay ndaty mitangy lasarify mbe mitolitolike tsy ahazo ty fanjakanagnahary. Nao misy te hagnoriky ahy asoa tsy tary fiaigny. Fa minday sazo najaly isan'andro le magnorihy ahy. Zay midiby ty fiay e ho rereky. Fa zay tsy tary fiaigny na ho ty amako ho soa havelo. Ino ty ahasakana ty fahazoagny kilaraha nao tsy ho lanja? Zay manao jebe ahy nao ty tsara taliliko. Hatao tinyolombelo jebeka nao favy amy ty volonahy ere. Nao ty volonahy ndra e vaho ty anjely. Aie zao. Hisy amareo le sita mahatrea ty fanjakanagnahary vaho maty. From its Nitaony Jesua ty Jakoba naho Joany vaho Piera hivavaka ambohitsagna.
Aire agnaty ty mivavaky, niova ty fagnova, le nihafoty ny pasaty sarimbo. Nisy pitoky taolo niboaky tampoka isaontsy ama, i Moizy naho i Elia sinaro ty volonahinanahary. Ihe ty handefa ty lahananahary. Ho vilasy Jerusalema agny re. I nisintaky Jesua ty Moizy, le ty hoe ty natao i Piera. Ragnandria, mba fanjaka tetoy, ahanao tragno ravigny telo zahay. Hoazo. Mbo tsy tampitsy rehe Pieray, na kopo ty rahogny ireo. Na tahotsy ny mpianatsy rey, le nisy feo amorahogny eo ao nanao ty hoeky, anako toy, joboko, sanogno areo. Ragnandria, mba vazoho anako. Azafady, rombaho re. Se hangatianako nio. Nihalaliako mpiana ureu, handroaka ty kokako. Fe ie tsy nahamete. Daty mitangingi mikitaky. Uhatra umbia ty huvakwetu hikevera kwa maareu. Entumbetu ii. Melangnya kaitar hei. Raji tartan. Anaruvavaky zahay, manahaky ty nagnanaray joany ty mpiana. Zao arety ano areo. Ray ay andangitsagny. Hiasiagny ty tahinao. Ho avy ty fanjakao. Hatao ty zao tunarofo antany etoy manahaky ty andangitsagny. Umeo hanigny sanandro zahay. Hahao ty hakeo ay. Fi zahay ka manghazy ny tety anay. Arofo zahay tsy ho talo. Le avy tsoho amy ty raty. Mangatahan na fahumeang. Mipaya fahatrea. Mangungkunga fa usukafeng. Faze mangata ke hahazu. Ze mipai hahatrea. Ezao ze mangungkunga usukafeng. Ia maarora undati ti hangumetiana merenge na hofiangi tangatahe. Kalengu na hoatuli tangatahe. Akatau na reu rundati lerati mahai mangumera hasoti ana reu.
Mensaky ty raha andagnitsagny ty sagnome fagnahy masina sy mangatakama. Aie zao. Ko atao ty tihoaky ino koa ty hoany ay vao. Ino ty lamba hisafo ay. Fa mandako hanigny ty fiaigny, mandako lamba ty vatagny. Enteo reo koaky eo. Tsy mamboly, tsy mitetaky, tsy mamory, tsy manao andriha. Fia velomen'agnahary avao. Atsy lafo vily mandako vorogna eo vinareo. Ia maareo ty mahasosoky ty havelo, ndra ihula papa. Aty raha kedy tsy piri areo. Ino ty tsy mboera areo amy ty la. Enteo felandrahao, here ty fivela. Tsy mamoly, tsy manenogno. Fa ie ndra ie nanjaka ty Salomona ma tsy nisoa akanjo hoe reo. Le hoe zao, ty agnaminan'Andrianagnahary ty asa tondey, horoagny na ho maraigny. Tsy andako izay vao ty hatao anareo ho raho. Rindataky edy finoagny. Ampitombo are ty finoa ay. Ndre iny hoe vao minjilita avao anio ty finoa areo ho niafaky nandily ty hatay roy nareo. Te miombota rehe mitiry andriakagny, le tsy andiatsy anareo re. Farankavelo ty halavo. Fihakeo ze mitsikapy. Ndrakitra ere gadogna le mbato ambozo e, vao hajogna andriake. Tsy mony hitsikapy ze kedy finoagna avao. Ino ty hoe ty fanjakanagnahary? Zao ty hoe. Voandraha minjilite nambole ondaty amy ty tete. Le nitiry re nanjary hatay be. Le nagnotoliza ty vorogna amizay ty raha. Tsy loho rendre ko anio ty raha tsara e. Akory ahavania o miharo fihinagna amatindaty taky karatsy naho ty tsy vokatseo. Tsy mitahan dokotera anio ze jaramo, fa ze marary avao. Tsy avy ampiovaha velogny ty marintany raho, fa ty tsy vokatsy. Atalio soanay are ty fanjakanagnahary. Ko matahotsy nareo rilongo, fa foi nagnahary ho anareo ty fanjakà. Ara avilio ze heny vara areo, le zarao amy ze raraky hanagna areo hajagny, e zao hariagny tsy mbiakoritsy andagnitsagny. Tsy misy mpangalatsy ty agny, tsy misy eno hihinagna azy. Fa ze misy ty hare areo, handria ty fo areo. Uene, afaky zay ty areteo. Hiri, he hankanio, jangan re, raha tsy tantany ndray, enteo re. Misao tsananahary. Latinijaleko, misao tsaba. Nofy vao te andro eny ty azo iasagny. Amy avy amaty ray kama areo tahagny, fa ko avy amaty andro masiny. Piso magnajaho. O vao naho andro masigna ma, to ty samby magnahangombe naho biriky hinondrano avao nareo. Ara ty foko Abrahama nareo hendreblisy ahia etiagna ma. Le tsy ho hahagny fa andro masigny ho anareo.
Mpagnanatsy soa. Ino ty hataoko hiahako mandrakizay? Tena oahy soa. Andrenagnahary avao nio ty soa. Atoe fanta o ty lily. Ko mila vali ondaty. Ko mamono ondaty na ko mikatra mondaty. Miasia ray, miasia reny. Fa niambiko hatraty nahajajahy aby no lily zao. Fie misy raha raiky tsy ampy amao. Avilio aby ze vara, zarao amizay raraky. Fa hanakajangan-dagnitsagny re. Le miavia toy amizay ho amako. Fa ie, mpivarotry ny zahay io. Mpagnarivo. Sarotsy ty havety mpagnarivo amin'ny ty fanjakanagnahary. Sarotsy vata anio ty havety mpagnarivo amin'ny ty fanjakanagnahary. Ndrambe mora ty ziliha ty agnombe amin'ny ty hirim-pinjaitsy. Avao ty hotoly agny. Fa ze tsy hain'olombelogna anio, hainagnahary. Ombiagna vigny ty havia ty fanjakanagnahary. Tsy raha trea maso anio ty fiavy ty fanjakanagnahary. Tsy atao ty hoeke, enteo, intike ie, indroke ie. Fa raha hampiaigny ao ty fanjakanagnahary. Agny ze andro raiky isalala reo hahatrendra i andro raiky avao itin'olombelogna izay. Fie tsy hotrea reo. Hohoa hela tsy mimela sy laha tagnila, tokagnila, magnilo ty lagnitsy anio ty fiavitirn'olombelogna agn'andro. Fa ile hijaly mafehere ho sasatin-daty henany etoy. Ndrambe ho mora ty fikorokoma ty tany na ty foma ty lagnitsy ta ty hifoagna ty minjility amin'ny ty lili-nagnahary. Maro anio ty pitoky na ty mpanjaka te ho nahony ty raha trea reo fi tsy nahony. Ho nahavazoho ty raha rea reo fi tsy nahavazoho. Ino ty hatao ay? Ino ka ho ilily? Henty fitsakoreo azy. Teo tandriagnahary. Amy ty fo. Ama ty fiaio. Ama tio zao. Ama ty vetsevetseo. Le teo ka ty rolongo ampanahafo ty vatao. To ty azo. Ano zay velomao. Ia ty longoko. Tsia ty miramila rony. Akora vazaha ao. Teo ty ndaty nihiriky Jerusalema ao hojerikao agny. Ndra nitendraky pitavagny ni re. Le nihaloa jinera le heta avao nenga. Niavy amizao ty pisorogny. Aheo na hondaty fiele nandriogna avao re. Hoe zay ka niavy ty pitaky anjomba-nagnahary, filimbe nandriogna avao ka. Ie niavy ty Tesamaria raha hamba faharazagna ma. Nioriky ze lalagna zay nanjo azy na ho le nilempo. Nimbeo re nandio fere, nagniligny divay na ho dililo, ezao, nanampy azy amin'ny biri eye, ninday azy namonjy tragno ondaty ho tsaboe. Ie re nihamaray, ninga e vola itompo-tragno hikarakara azy, fa mbe havaha koa re ze lany ambony amin'ny ty fibaliko. Aia amiero telo lahy ere ty atao olongo indaty nanoy ty pitavagny. Ino ferenagny azy e? Tsy kombeo zay. Ah! Adono avao reo ajajareo ihova embety koraragna. Fa ety hoe ety fanjakanagnahary. Arataliliako nareo. Ze tsy miantoky ty fanjakanagnahary sahala amy tiantoha ty ajajazy, tsy iziliky agny. Ze mandray ajaja hoe itony amy ty agnarako mandray ahy. Aze mandray ahy, mandray ty nagniraky ahy. Fa ze kedema areo, izay ty be areo. Ino mbao? Misy ino gn'eo? Jesoata Nazaretako aho mandriogna eo. Jesoa!
Gesù! Fuoco da vita! Infernei mura! Ino ti te o hatau kua mau? Te atera! Mahateava are. Janga te whinua ore. Mahatera! Mahatea indai! Eka ditake! Lenimbe Jerusalema eo ty Jesua. Nangovovoka ze ndaty zay nanalaka azy. Fa samby te hafantatsy ty lalan-kavelogno, te hampianara esoa ty fanjakanagnahary. Pituki vatao ndaty. Nanandria, nananatsy, rumbaho raha. Ranandria, rumbaho zahay, rumbaho zahay. Saura tandrianagnahary. Toro lalan-kavelo zahay. Namototsy amizay niha maro ty niantoko ty andrian-tompo ty Jesua. Nisy pitaky karatsy raiky atao Zakea zay ty Jerikao ao, nisy inda ty hatre azy naho le nianiky hatahy losora i maro. Izy malaky Zakea. Fa mbahiny ora ty anita. Ambahiniko? Hanino anginane? Iheu ambehake uyang. Ie zao. Fuoko anio ty antsasa ty fanagnako. Hoe ze raraka. Anaho nisy ndatiky natramoko. Le havahako inefa tsy hoe. Raha tsy tantany. Pitakaratsay akamby ho nagnereny ty faniazo eo. Mahavery. Tradrombaky zao nareo morofoko. Fa mino manahaky Abrahama kao rangaha eo. Ty niaviako anio hipay ze motso hihaha. Izao hoe. Hombe Jerusalema tiky. Le ho lefe ty toky timpitoky mombe ty olombelo. Toe le hatolotsy ty karazan-kafa re. Ho tsikihiny, ho terateraigny, handroragny. Ho jeray haletapiay. Fi afaky telo andro re, hivagnombelogno. Ndray iny arofana Jesua te vonoigny re naho ty hakeo ty olombelogno, le mbo nitaridalagny ho Jerusalema ey avao. Le maro ty ndaty nifaly tamy ty fiavy naho le nagnosika azy te mpanjaka. Pagnanatsy, rarao mpianao reo, ampitsigny. Ambarako azo ny fanao ireo ro mitsigny. Raha hagnondragny vato. Masina andrianagnahary ty andindimonay gnagny.
naho nitalaka ty tanàna Jerosalema le nikoratsy ty arofo. Hoy abe. Naho nifantao te zao ty andro nagnahagna azo fe ele amoe ao anio. Aho avy arezy andro raiky hifoneha ty fahavalo zao hano arikobogna nao kititsazo zay. Le aho makombaka rehe ho tenoeny ty fokofoko. Le hitiriatsingivy rehe fa naho naho hiesy nitary ty andro nitilihan'Andrianagnahary azo. Zoa e tena anjary bezara fivarotana fa tsy fivavahagny Anjombananahary. Lime, enen, fito, valo, sivy, folo, folo raiky andro, folo roa andro, folo telo andro, folo efatsy andro, folo dimy andro, folo enina andro, roapolo raiky andro, roapolo roa andro. Voasoratsy fa ho anjomba fivavahana ty tragno fian'izany ereo lakato mipangalatsy. Inge mba miamondrikoy eo, tampiho, aziro re. Malaky koa, itokavy maramila. Le nihamaro ty ndaty niantoko te mpanjaka ty Jesoa, naho le nindra amizay ty falay ty pinday fanjakagna naho fivavahagna azy. Afa maro ny zao ty ndaty miantoko azy te mpanjaka. Mpanjaka e! Vai mpanjaka nombotro ano zao. To efa nisy ty taolo, nitsiringevoka an'izay, nitalily, naho ie nitsiriky fotsagna. Kolohotondra endre, fa mitombo isan'andro ty laza e. Mitsiriry azy ty ndaty toy. Le antofa e te mpanjaka. Ara mitalily anareo raha. Fa naho mitsibory, mitrobo tany etony zao, le asa areo. Tuty azy. Ndao hatriaky malaky fa. Naho fanaboe Jesoa bohiragna ty pinday fivavahagna mpanao piso magnajahoho, nitombo ty hateambahoaka azy. Le igny ty nagnindra ty falay areo azy. Ie niavy agn'Anjombananahary ao ty Jesoa, aheo naho vanto tsy misotry vata ro nampijondraka tsy torotororo. Tovontovogno re. Taliliko. Fa vantotsety na foe nandako ireo aby. O maro anio ty tsiri ty nangalahy natao irakitsy. Fa ie le vata tagnaty fisotriagna rety nampigirogna ze kely nanagna. Nao he, iana ngori azo no ito io? Iana ngome lily azo? Ndra hagnontany anareo hera. Ambarao ty ety nangori joany hampandro. Olombelo mboka Andrianagnahary. Akory ty hotony izao? Naho ataontika Andriagnahary hanay zao rety e. Ino tsy no areo azy eo? Fe naho ataontika te olombelogna tsy ho vono ndaty io tika. Samby miantoka nireo te pitoky ty joany. Le amoe aya nigny? Ay zaho ka tsy volagna te ia ty nangory ah. Teo te ndraiky ty ndaty namboly voaloboka. Naho fa etoly mizara, naho le nandeha re lavitsagna. Ie ni masaka amizao i voaloboke, nagniraka jalahy raiky re.
halaky ty anjara amy mpagnofare agny. Fiendrajinere ireo irake le nampilie hara. Le nagnirake ndraiky kare filembe jinere ireo avao ka igny sinala nampilie hara eka. Lembe nagniraka jalahy fagnitelo ere filembe natao ho igny avao ka. Nisy ire. Ni vetsevetse amizao itompom-boalo boke ino koa hore ty hataoko. Hirahe koa agny ho anako teako. Fa mba hiheve ireo reky. Iena ho ireo re le ty hoety ni safiry e. Iny ty mpandovay. Vonon tika gny hivarigna olo vao amintika. Sonjono ragnandria. Naintereo ambalafy ao re le vinono. Ahatao itompom-boalo boke akory are mpagnofa re. Ho zamane ireo le hampagnofa endaty hafa amizao itonday. Tsakore oreo ty tokitoy. Ty vato ny vazaty mpamboatsy tragno anio. Ndra nanjary tegna mbato vata. Ze tonta ambony ze vato zay ezao hangimokimoky. Fa naho ze ndaty tonta ama le ho demodemoky. Mpagnanatsy, ihe zay to tsara mampianatsy ty marigny. Tsy magnefatsy zeo ndaty mitsanogn azo. Le vataky lilinagnahary ty ampianare. Ahen re, soa avao ke raty ty andoa ay karatsy amy Kaisara mpanjakabe. Tsokefatsy nizao ragnandria. Toloro vola viraika toy hera. Sari ia nga hangara ia ti ama etoy. Kaisara. Umeu Kaisara are. Zay Kaisara. Anangahar. Zay anangahar. Tumorao zay. Fa ny hamariny amizao ty sorombe Paska fety ty mofo tsy milaro. Le nampia olo Simona Piera na hojoany amizao ty Jesoa hagnalanka. Sinda mafy raho hiharo mahakamapasika amareo aolo ty jaleako. Ambarako anareo fa tsy hinagnazy ka raho hatra ty lefe amy ty fanjakanagnahary agny. Soava andria tompo andria nagnahary, mpanjaka Zekilaraha. Nagnome divay tamy voalo bokeo. Raiso areo toy ifampizarao areo. Le ata liliky fa tsy divay ka raho nao tsy fanjakanagnahary ro avy. Soava andria tompo andria nagnahary, mpanjaka Zekilaraha. Mampisy ty mahakamy. Vatako toy omegny anareo. Ano zao hahatihiagnahy. Ty kopetoy ty fanitiky vaovao amy ty lioko, hailigny ho anareo. Fe ty raiky amy areo etotoa hifotetsahy. Toe hagnoriky ze lahananahary avao ty tin'olombelo fe hakeo ze mifotetsazy. Ia hifotetsahzy ragnandria. Sondia era. Ia orangandria.
ze be'areo ho ajalahi'areo ara ze mandily ho boto'areo. Ia vao ty be ty androsoa mahakama kay ty mpanjotso tsy ze mikama avao. Ao aho mpanjoso ty ama'areo eto. Nilotsy nareo tsy nagnary ahy. Ara orizako nareo ho lily amy ty fanjakagna manahaky ty nagnorizandraiko ahy. Hiharo fihinagnamako nareo amy ty fanjakako agny. Le hinday nao handily ty foko Israely 12 amby nareo. A tsy misy fotetrazo zao. O Simona, tsanogno re. Piririte kokolampo tsohankevitsy ninareo o. Hiavaha ty soanao ty raty manahaky ty agnavahagny ty voa matoa anao ty sikepo. Finy vavaky ho azo roho Simona tsy kipaha ty finoao. Anao fa miarigny arerehe tozagno ty roa halahy. Pagnanatsy. Vogno ama amporozoagny no aho. Ndre le himatezako. Ie zao Piera he. Mbe tsy mikekeo avao anio ty akoho ty anito te faintelo anao jebe ahy rehe. Izaho nagniraka anareo tsy vola tsy vatigny tsy hanay misy niriareo. Tsy nisy. Fihenany zao ama ze managny mindesa. Ze tsy mana peignoir mivarota ty akanjogny nofo havily. Fi zao ty fotoa. Voasoratsy te naharo amy ty ndaty mpamonoloza re. Ara le ho lefy amako ze tsara zay. Pagnanatsy. Roe ty peignoirako. Soa zay. Le nifagnitakitaka amizao ty be ty jody hisafiry ty hahazoagny vono Jesoa. Ny moaha iandriabolisy amizay ty Jodas Iskariota raika miareo mpiana Jesoa. Ny lahary ama ty be ty ho famandrihagny Jesoa. Le nisintahy Jesoa ty Jerusalem fa hivavaky vohin'oliva agny re. Mivavaha nareo so tafalogna amy ty raty. Vola fotsy 30 avao ty le nifotere Jodas Jesoa. Fohy Jesoa fa mitotoko ty andro hivilasia ho lolo ty hakeo ty olombelo na ho le nivavaky reky. Aba. Nao sitraka rofo. Ahalaviro ahy ty fijaliagny etoy. Fe izy zao to anio. Ty hatao fa tsy ty ahy. Le nisy anjely boka andagnitsagny nanozagna azy. Ninjary hoe lio ty fana nitsopatsopaky antany. Ndra miroro vinareo o. Fohaza nareo. Le mivavahatso tafalogna amy ty raty.
Judas. Le olo ka vao ty fitairao idirin'olombelogno. Pagnano tsy firahay antsy anio. C'è paura. Soa sai. Richiai. Dahalo voahoy tondra'areo boda na ho lefigneo. Tama-areo agnanjombananahary ao lomogn'andro raho na ho itsy tsy nepa-areo. Fie fotoan'andro areo zao. Fanjakady hery ty maigny. Sambur! Ambeno soa. Le tinantaly maramila re ampisorombe agny re nampisoagny. Ingo ty akanjon'ny mpanjaka. Tokony ty raha hiboaka. Agnahanay vi am mpanjaka. Agnahanay vi eo. Nitreako nindry amy Jesoa ao ndaty io. Tsy rendriko zao eny. Nitreako nindry ireo. Então já vai ver o mavo. Vamos onde que é? Tama ikare ka. Le tsy kosy vata e? Tsy kamoa mpata amy Jesoa akaty nday tiagna. Fa toy te Galeria ka io. Agny ka. Le amiako vata anio za raha volagny areo zao. Nitoliky ty Jesoa nivazohy Piera. Le tiaro i Piera isaontsy andrian'ny tompo nanao ty hoekey e. Mboe tsy mikekeo avao ty akoho ty anito te faintelo hanao jebe ahy re. Randria mihalala raha ano Jesu to tandrivy ty abe na ty hery. Ia zao nikevitsa mandroaza ay tamatera tsy nipaoka ty saontsio. Zao nivignatsy iareo ni heo fa ie tsy nanjamagny iareo. Na ty vitao iareo na ty fanitiky natao tamy iareo. Na vinotso iareo. Volagno, ia ty nijery azo. Toky io are. Ia ty jery azo. Soa zay. Soa zay ho raho. Ento re ho zakaigny. Ndagny. Nitolaky ty be ty pisorogny hagnontany Jesoa.
Volagno maay. Ihe vao mesiao. Na ho mangeky raho, toy handietsinareo. Na ho hagnontany ka raho ezao, tsy ho toy areo. Ara mamototsy amizao are, hito boka an kavananagnahary eo ty tiron'olombelona. Ihe zany? Ho ananagnahary eo? Ana e raho. Ty votsy-bolana akory zay io? Samby nirentika agnaby zay ty vava e. Ento amy zizy Pilaty agny eo. Ie zay, ento agny eo. Zay, ento re. Akaro agny eo. Ento amy Pilaty agny. Velie ty ahay azy. Dagny. Lety nantalia-reo re homba amy Pilaty, gouverneur zato harandoho eo, fa ndaty maro ty pine ankazona jaly. Ty liareo, manao alagnalagny toagna eo. Minday ty laha pitrobotany etoy zahay. Navaly tsingora, ty anjombananahary. Aino ty fagneva? Vonoagna. Tsy treako ty foto ty hamonoagna azy. De tsy treako vata anio waraho. Reka ay io, magnovaova tsy ampandoa karatsy eo. Manao ty vata ay ho Mesia, mpanjaka. Ino? Ihe ty agny ty mpanjaka ty jody? Liera avao. Na foto e Galiliagna ty fitrovo e lesikala toy. E Galilea? Ty Galilea volahy io? Anaho izao re? I Heroda avao ty mahay zao. Va ambe Jerusalema eto re zay. Ento amy Heroda agny eo. Manao ty vatao hoy iheo. Iaby vagnity atao pianao. Inao zao reheke rahe mahay sahatsy. E hanora. Ragnandria, tana ay mafy io fa mitrobotany. Inao zao re mpanjaka. Ty lahitiagny, mpanjaka e. Salama Ragnandria. Trabotraboho agny eo. Ahiregny amy Pilaty io, fa faritany etoy. Olahy io, tsy mba treko anio ty foto ty hamonoagna azy. Fe ampy jerako heky re, le havotso.
Toe lily tsy te mamototsy ndaty raiky rehena fa sorombey pasa. Ara votsorohanay ty Barabasy. Barabasy ty lahitiagna. Zay, votsoro ty Barabasy. Are! Ankazona jaly. Ihe, andafazy. Ino lignisa o Pilato? I Jesu anio. Ino ang gusto ng asa? Mesia niu. Sinangino aniu? Atuaro re. Leni mane kuraki yareo ni hangi ty hamonoagna azy ankazona jaly. Nandily amizao ty Pilaty hampamono Jesua. I Barabasy ro vinotso mono izao korontagna naho vonondaty ty nigadra. Le natolo yareo amizao ty Jesua hano yareo Zezuto. Niamuro, faravara. Niamuro, niavana naro. Adumeu re. Niamuro, afarafara. Niamuro, niavana naro. Isintaho re. Nidisua. Misira kra. Misanungo vulang. Nunga. Sangana. Yatiangaro. Isimuna te sirene ni Yusuf. Aviare. Tampau taliu. Tarazuka. Andani. Kita. Kita. Adunri. Andan. Avang dalang. Miketa! Diamur! Diamur! Tumangyaso zahay Rangandria. Kamau tiranutu. Kamau Rangandria. Ro akembe Jerusalema. Ko miharovetsahy nareo. Ty vataareo na ty fokofokoareo ro iharoveto. Fakatao izao ty anoagnahy izao hatay legny. Mentsaky ty hatay maiky. Utahianangahary rehe. Babake voazo zahay. Sela! Bitua! Andang! Masika! Malaki! Malaki laki! Andang! Andang kira! Malaki lagi! Andang itu! Andang! Andang MC! Malaki rin!
Andang, malaky. Allah tali. Kuinzenga beireo. Faratsy satria anio. Namutsutsundaty re, mbe hamutsu batagna ka. Na toe mesia re, rumba ty fiay, mizosoa ty hazo najaly. Mba ano sahatsy raiky izahay io. Le tampagnivoa ty dahalo roe lahy eo ty nipehagny Jesoa, ile fea ty tsara ty pitoky nagnahary taolo ela be agny. Orikiaye, to yakanjo manjaka. Toye, adono re. Kuriatingi. Venezuela ireo. Hano ankizetoi. Ndao hanao kizerika. Ndao eu. Au. Alef anu fuhinane. Au, alef. Au. Anteng sebahasas. Alef eu. Au. Nazure. Tahi ere. Ahata ukuri hinane fazu. Le nisy antsoratsy ty ambony eo manao ty hoe ke itoy ty mpanjaka ty jody. Rumbaho are ty fiay no mpanjaka ty jody re. Eva, Messias, fata, fauka, zahai. Matahora, anangahari, ni miambuinye,
Miramao, anio. Mona izao tsy nanao sataraty. Tiarovo raho Jesoa, na ho fagna tianjakao. Ambarako azo. Fahindra hahamako re. Tanito. Ie ny lera tsingilingilieng, ny moromorongigny ty tany toy le ny folakandro avao. Niria tseroe efa tsy lambay tagnanjomba nagnahara. Raso. Ama wow. Abamami. Ty fiaiko. Naho nahatrea ty hoe zao I kapiteny, le nagnandriagna nagnahara nao ty hoeke. Andria nagnahary. Ndaty marigny vata etoy. I Josefa ty Arimatia, ndaty vagno mpizaka jody, fe ie tsy nahanoty natao ty maro rovinotso Pilaty, halaky ty fagnove Jesoa. Le nentegna amizao halente ka olo tsofitsandro, tsy ho traty andro masy. Azafady, fa te hiatraka ty lenteke mpagnalegna izahay. Eny oriene, fie andagny fa ho andro masigna anio. Iny alahady maraindray tsikiaky, niheo andonakagny areo ninday solimagnitsy fa vita halankagny. Aheo iareo naho fa nivarigny roy vatobe firindrilonakey. Vie naho fa niziliky iareo ndratsy tao ty fagnova Jesoa. Ino gny paia areo ty velogna andolo atoy io?
Tsy eto re fa ny vagnombelo dia rovo tsara ete Galiliagne nanao ty hoekei hatolotsy ty behakeo ty tirin'olombelone hatao ankazona jaly fe ie hivagnombelone na ho afaka 3 andro. Sanongo re, fa nisoka kilunakay. Nilitsamza zahay. Fietsita Zanghare. Da banco. Volamena dia akory zao. Nisy ndaty roe niboaka maay. Anjely ni pelapelatsy. Le hoe andro. Ty hoe ty natao e. Ino gny paiareo ty velogny andolo ato io? Tony zao. Tuvata anio. Kulierenge. Ty lihoangere. Hara anio lunakay. Tsy pangalengay. Tuvata anzao Piera. Minua nai rehe. Niboahy Jesua ty mpianareo niehaky iareo le nibaliky malaky namonjy ilaire. Ny vagnombelogna vata aty andia tompo. Fa niboaka amy Simona. Le namua ay re. Te tandalangay. Fa iereky namaky mofo ivao ni gadon zahay. Te mausiange. Tange kareke. Salama nareo rilongo. Tiaia mamalika anareo. Ino mampisasa anareo ho itoagna eo? Hehaka, ty tagnako anao ty tomboko. Enteo re, izaho vata e nitoy. Sapao raha fafantareo. Zololo zao tsy agnonofo tsy antaolagny hoeko zao. Toeraha nataliliko ny zao tamity zaho mbe tamaareo eo. Zay voasoratsy miombahy amy ty lily Moizy amy ty boky ty pitoky naho ty salamo toe ho nilefa. Zao ty toe voasoratsy ao. Le hijaly mafy ty Mesia fia ivagnombelogny re naho afaky 3 andro. Ary amy ty tahina ty taliliagny ty tany etoy ty fiovankavelogny naho ty fandiovagny tahigna mankakeo. Mifototsy Jerusalema eto. Inareo ty vavolombelo izao. Le hirahiko amareo atoy ty raha nampitamaindraiko. Fi antanagna avao hoe nareo, hatra ty soa ty hery boaka ambony agny amareo. Hitahy nao hiaro anareo ty magnitsy. Fa nomegny ahy ty lily andagnitsagny naho tany etoy. Akia anareo hagnanatsy kilatagna. Manao batisa amy ty tahina tiray naho tianaky naho ty fagnahy masina. Toroy iareo hiamby agny ty liliko. Tsy hisaraky anareo raha ho hatrampara. Hahay faharazagny labe tagny nanoratsy ty pitoky ty hagniraky Mesia ty Andrianagnahary hagnerigny ty filongoa ty olombelogna ama.
ty nihavelo i Jesua ty manoro te ie vata ro Mesia nampitaman'Andrianagnahary ny raha ambony tany etoy. Nitoky ty pitoky Isaia te hisy ajajampela na dilianagnahary hivesatsy naho leho teradaha naho to le nilefe io nampivesarin'agnahary ty Marie naho le nisamaky Jesua. Le izay ty nientenagnahary nagnombara te i Jesua ro Mesia anak'Andrianagnahary vata. Nahonahonigny Jesua ndatio le niarofana ty hasoa naho ty herin'agnahary nahajangagny ty marare re nagnaliotahigna makakeo ty olombelo naho le niampitamae toerantsoa maty fanjaka andagnitsagny niampaty fiteantikagny re naho le vinono hololo ty hakeo ty olombelo. I re niavy eo ama nivagnombelogny re hagnombaraa te lako hery naho fateo. Izao ty nisaontsy Jesua, tsy misy ndaty mahavono ahy fa zotoko ty mahafoty fiaiko naho le haiko ka ty mamelogny azy ndraiky. Nandefa vata ty raha tsinara ty pitoky mombe Mesia ty nihavelo i Jesua, le nagnatota marigny naho tsy manampiovagny ty saontsinagnahary. Le to vata efa i Jesua ty nentin'Andrianagnahary nisaontsy amy ty olombelogny. Izao ty nisaontsy Jesua, ho levogny ty tany naho ty langitsy, fe ie ty tsarako tsy ombianko levogny. Namboarin'Andrianagnahary ty dame naho Jehova, natao ty ho nihaha miatriky azy lomognandro. Fe injoia iareo, ndra nagnova lahatsy anagnahary iareo, naho le sinoinagnahary hilavira azy. Izao ty saontsinagnahary voasoratsy, manantahigna makakeo naho faondaty, izay ty nahavy ho fateo, ara tsy mahay maloatsy anagnahary zay manankakeo. Nomen'Andrianagnahary agnondry lahiny ty Abrahama hololo Ianaey, aheniky izay ka ty nagnome antikagny Jesua hololo ty hakeontiky, amizay zay magnankingaigny ama ho velogny mandrakizay miharo ama. Toy ny tsaray Piera te i Jesua vata ty nambara ty pitoky ny talily te ho hahanagnahary hakeo zay mioka ama. Ara zay mioka amy Jesua tsy ho mata makakeo fa le lia velogny miharo aminagnahary. Naho fa nivagnombelogny ty Jesua le nitsara matimpiana te hisy ndaty maro hinday ty tahina hitsey ama zay kilatany fa ho hahanagnahary hakeo zay manegny ty haratia naho mipoly aminagnahary. Nampitamay Jesua zay nagnoriky azy te hagniraha ifagnahy masigny, hagnombara ama ty marigny naho hanozagny iareo, hagnoriha ty lahanagnahary. Ohatsy zao iampelatsy miriragney, nino Jesua re, naho le nanegny ty haratia. Le ty hoe ty natao Jesua ama afaka keo reheny. Nisaontsy ty Jesua te naho misy te avata anagnahary, le hijehijehy ama te afatahigna makakeo re. Mesia ty Jesua naho le nagnoky ndaty maro ho ama. Anaho fa nino naho nihalali amy Jesua dahalo takazonajaly ei, le ty hoe ty natoy aze, ambarako azo fa hindry hahahamako rehe ty anito. Aze tampakevetsy ko ahy fa hagnoriky Jesua, le andao hanao ty vavaky toy. Inao Andrianagnahary Abamamy, soa vata ny heo. Naho le midrakadrakaky zahay manegny ty haratia ay. Ara le misao tsaba nagniraky Jesua Kristy hololo ty hakeo ay. Nivilasy tambony ty hazonajaly re fie nivagnombelogny ndraiky. Misao tsazo fa i ty nagnaha ty hakeo ay. Hangoriky ty laha o zahay, no ay te Jesua ty Andriantompo pagnahanay. Misao tsazo Abamamy fa nagnaha hakeo anay re naho le nanokadalagnanay fonoha ay azo mandrakizay. Mihalali ragnandria, iraho ty fagnahy umasigny hameno ty fo ay. Hikokoa ay azo naho tsy hagnova ay ty laha. Ara leloniky hagnandriagna azo zay kilandaty. Amen. Izao ty atoy Jesua zay magnoriky azy, mitsanognahy zay mioka amako, fantako nirireo, i agnoriha ahy. Azy magnoriky azy koa mifamory, miharo safiry ama ilomognandro, mivazoho ty fagnanara ama ty boky masigny ao, mimanitsy kombe ty nihavelo naho le hitalily ama ondaty hafa te iro Jesua Kristy.
Ty hery ty fagnahy masiny ome Jesua ty anozanga ze miokama. Ty arovontika arery longo isaontsy manao ty hoekey e. Noriza nagnahary raiko raho handily antany etoy na hondagnitsagna. Aramatokisa nareo fa tsy hivikanareo raho mandrakizay.